Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai, ndikeu zie 16, tingkum 2026, bamai tingchua, kedeirei nsa paulia gai ra de lei. The North Eastern Council, NEC ne henai kum tat tibe kepeikeu benai ncheukeu ge kecharangkâng 58 crore 96 lakhs rupees ze Nagaland ge release tew gai lei ze kacheu de lei. Ntua tat rabe ta kecham cham, infrastructure, connectivity, tourist, skill development zai community gu project ze Nagaland lui ge tew ra hangge zai chipau ruagene crore 48 ze gari mpuiki project sena hang NESIDS road kang gene sanction tew gai lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze NEC ne railangbe installment za lupat kai ndi kau de lei ze kacheu de lei. Integrated Development Project Phomching benai Mon District ge tew ra hangge, zai 9.6 kilometer Glory Peak Tourist Road, Phek District ge tew luai dei ze kacheu lei. Zai chige kecharangkâng teitatew tondibe ze 32.50 crore rupees teitatew tondi lei ze sa lei. Zaine Manipur ge ndanai NSCN-IM sipaime bau gu camp taining search operation peube ta CRPF menai police sipaime ne herua lu ze tewbeibe ziegene Senapati District ge ziemmename ramme penui ra ta ze Assam Rifles sipaime bau gu camp peireige tingkang ze tingchu gu pai lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze sipaime gu gari du hemi ne tuâ tondi lei ze sa lei. Zai Indian Security Forces sipaime ne Operation Tiam Kasom Kelo benai Makuilongdi zai petaining ramme ge tewbeibe ziegene the Ministry of Information and Publicity, MIP, Government of the People's Republic of Nagalim, NSCN, GPRN ne nzenai sum mai ge ai a petâu mak lei zai ceasefire agreement gu hingdi ze tewpang de lei ze penui lungsia kaksangbe sam statement ge du liapat kai lei ze du kacheu lei. Zai NSCN GPRN ne Hebron gene du statement issue tew gai de lei. Zai chige sa ze security personnel sipaime ne kelak lak tat mi ze peube tâtew lei ze kacheu de lei. Pe sie makbe gene zai judicial warrant ngga ze zai mina hang medaime Nagame du nîm tat ti lei ze sa lei. Zaine Kuki Inpi Manipur, KIM ne nzenai sum mai ge sa ze Teikang benai Lenglong Kelo, Manipur Noney District ge sipaime ne gu lei ze kacheu de lei. Aipau tedeu ge centre gene du kelo ze pie ning tinggeu ze kezau gai ra hang rang gai lei ze sa lei. Zaine KIM ne press statement ge sa ze chige kanggibe ze hegî nchat kena hi lei ze sa lei. Zai chige kanggibe ta ze NSCN-IM sipaime benai ZUK sipaime ta lei ze kacheu de lei. Kuki-Zo kelome je nchat ze kanggi lei zai Kuki-Zo hezatme je penui ki ngga de ra hang, guaton ra hangge kanggi kau lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Manipur ge kakleube lam gene Senapati District ge hepuime gu bebau Women's Organisation ne Kukime je Naga Youth Volunteersme ne nîm dime je nripat ku lu ze penui ram langtuâ dai ndi lei ze kacheu de lei. Zaine Naga Youth Volunteersme ne nîm dibe peu ze kechîngme peting kum 54 kaube zi Namsei Chungluai Tapau Kuki kelome lei ze kacheu de lei. Pa ze heka lu ra hang pe kangpeu Nagampeu je ngu lu ze Senapati hechaki tatpatbe gene Naga Youth Volunteersme ne nîm di lei ze kacheu lei. Zai aipau nsa seu seube lu ge Senapati District Women's Organisation, SWA ge pesuitewme membersme ramme ne wang ze nripat kai lu ze peram langtuâ dai ndi lei ze kacheu de lei. Chipau chai mai ge zai peram du ngaupat chang ze village authorities benai Tapau kelo ge besuitewbepeu village chief dage pei gai lei ze kacheu de lei. Aipau dedeu ge community leaders Kuki hezatme ruage penui suitewme ramme ne du SWA me peireige penui sui sam pei gai zai kakleube pe beting ge kedadau tew ze tebei tew ro mak ra hangge du rang gai lei ze kacheu de lei. Zaine ndanai Manipur Ukhrul District ge Assam Rifles sipaime bau gu gari mpuiki gene churum lu ze kabe dedeu gene Tangkhulme mina hang medaime je nîm tat ti lei ze kacheu de lei. Aipau tedeu ge Tangkhul Naga Long, TNL ne Manipur gu government peireige nchat kak 24 pei gai lei ze kacheu de lei. Joint Operation Kamjong District ge tewbe gene nîm dime kelome Tangkhulme mina hang medaime je mpat kai dai ra hangge mpat kai mak lei dizai na zai penui ne demand tewbe tewpui mak lei dizai na kakleube ze pat ku lei ze nting ra hang rang gai lei ze sa lei. Zaine Nagaland Tribe Hoho Coordination Committee ne tetibe dam mai ge Manipur Senapati District ge United Naga Council, UNCme ze ngau lu ze herua bambe hige Manipur ge Naga hezatme bambe peireige samkat lukat tew la lei kacheube teilia gai lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze Kukime gu hênamkia sipaime ne Nagame mina hangserukme je deichen dibe lam ge du penui lungsiabe sam ze pau gai lei ze kacheu lei. Zai joint meeting herua ze SM Shah Complex Senapati gene bam lei ze kacheu de lei. Leadersme Apex Naga Organisation, Nagaland zai Manipur gene du wang gai ze committee gu convenor Tizo Vehenu ne sa ze delegationme Manipur ge Nagaland gene tebeitewpat lei ze kacheu de lei. Manipur gene kakakleube ting ge Nagaland ge Nagame bamme ne du Manipur ge Nagame bamme je gu la lei kacheube ze teilia ra hangge. Zai UNC gu President NG Lorho ne sa ze United Naga Platform nang gu lei ze kacheu de lei. Naga Liangmaime mina hangserukme je deichen dibe lam ge Justice Samrong Kanzebe ngau ra hangge. Chirunne mak pa nsa ze Kukime bambe bam tat kangkabe garimpuiki Nagame ne tewnam ze, tewnam du ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Penui ne kie ze demand tewbe ze tewpui mak tane, zai Kukime hênamkia sipaime peireige Suspension of Operation Agreement bambe ze luto mak tane zai dei ngga ndi mak tane ge. Zaine North East State Assam ge tingrui ze hedui naibe ze sau mak ze siabibi ze la lei ze kacheu de lei. Zai ziemmena Assam ge henaikum tingrui ze hedui nai zai kechamchambe lam gene chaichang dibe ze hangmedai chaichang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge henaikum tingrui ze hedui naibe zai kechamchambe lam gene ziemmena ramme lungkahereume mina 370,000 peirei la lei ze Assam State Disaster Management Authority, ASDMA ne sa lei. Zaine Assam State Legislative Assembly ge budget session bambe ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma Assam budget 26 ne 27 hang pesamsabe hige deinsau deinsau beibe ziegene Raijor Dal gu MLA peu Akhil Gogoi ze Assam Legislative Assembly gene hezie taluine hang lupen di lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Chümoukedima District ge ndanai Assam Rifles sipaime bau gu gari peireige nchat ze IED bomb pakpat ze mina hangkat Assam Rifles sipaime chai dizai hangmedaime kahezambe tedeu gene army sipaime ne kekiambe sam pei gai lei ze kacheu de lei. Aigum tak siabe ta tew mak ra hangge zai desibe tewchi ze bam ra hangge. Zaine Nagaland Chümoukedima District ge kakleube patbe tedeu gene National Socialist Council of Nagalim Isak Muivah, NSCN-IM ne du penui lung makbe sam ze pauchang de lei zai chaune chige tew kakleube mi kacheube ze chipat sing gu lei ze sam ha kai lei ze du kacheu lei. Zaine activist Sonam Wangchuk ne New Delhi Jantar Mantar ge tangkim ze hedui runne sak ze hunger strike tewbe ze nzenai sumai ge hezie 18 chang de lei ze kacheu de lei. Pe pum ret ze du kg 8 peirei nsin de lei ze sa lei. Zai Cockroach Janata Party, CJP ne Indiaram gu Union Education Minister Dharmendra Pradhan petabam gene resign tew ra hang demand tewbe ze tew ndo ta ze la rei lei ze kacheu de lei. Indiaram ge henaikum NEET UG exam zai exam kecham chambe lam ge kakleube patbe tedeu gene. Aigene nemai ndi keu zie 16 tingkum 2026 bamai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai ndim leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.